Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Golini Zamba anaba mabilioni ogulira mafuta. Mu nthawi imeneyi maambulasi amalepera kuyenda, odwala ndi kumwalira. Pamene ali kundende chifukwa amangidwa dzulo 48 hours akhala kutuluka. Kenaka jaji wa chinyengo ayika injunction kuletsa kuti asamangidwe nsale around 1660. Jeni Magina amenyedwa ndi kulandidwa malo ndi Sweden. Patsogolo pake King Frederick III anayamba plani yokulisa military. Amakonzekera revenge kuti atengeso malo m'manja mwa Sweden. Zonsezi kuti zitheke pamafunika ndalama zokulira zida za nkhondo. Koma vuto maudindo a boma anali m'manja mwa abale ake. Samadziwa kugwira ntchito, chimene amadziwa ndi ulesi ndi katangati. Akatola misonkho imathera matumba mwawo. King Frederick III anapanga reform system. Amalemba ntchito potengera qualification and experience. Aliyense ochita katangati anamangidwa komanso kuphedwa. Potero Denmark inali dziko loyamba kuthana ndi corruption. Ndikunena pano judiciary komanso civil service ndi achilungamo. Simungapeze jaji akupereka injunction yoletsa boma kumanga anthu akatangati. Ku Denmark Frederick III anaphunzitsa anthu chilungamo. Ndikunena pano the happiest nation in the world. Anthu ake alandira masalale okwera, maphunziro aulere kuyambira ku Nazare up to university. Opunduka, odwala, nkhalamba komanso makanda alandira mabenefiti kuboma. Ngakhale zipatala ndi zaulere. Denmark kuli misonkho yokwera kwambiri koma anthu ake ndosangalala. VAT mwachitsanzo kumalawi kuno ikudandaula kuti VAT ndi 17.5%. Koma ku Denmark ndi 25%. Anthu olemera makampani amalipira misonkho yokwera kuyerekeza ndi ena. Kumalawi kuno amwenye makampani, anthu olemera komanso andale amazemba misonkho. Ku Denmark aliyense amapereka msonkho usatengera udindo. Ndiye boma limagwiritsa ntchito ndalamazo polipira zipatala ndi sukulu zaulere. Kwathu kuno timaona zipatala zaulere zosowa mankhwala. Olemera amapita ku mwayi wathu private hospital, ena ku India. Denmark mabilionea, nduna komanso anthu wamba amapita zipatala zofanana. 1994 sukulu yaulere ku primary opita kumeneko analosauka. Ana mabwana, nduna komanso president muuzi ana ake amaphunzira ku Britain. Koma ku Denmark mwana aliyense posatengera chuma amapita sukulu yaulere. Ngakhale ndikunena pano mwana wa billionaire, wa munthu wamba, civil servant, mwana wa politician amaphunzira sukulu yaulere ku Denmark. Kumalawi kuno 1994 Bakili Muuzi anakhazikitsa sukulu yaulere opita kumene kwanalosauka. Anawo ana nduna za boma amaphunzira ku St. Andrews Private School, ena anaphunzira ku Britain, America. Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni chifukwa cha corruption. Majaji amayikira kumbuyo mbava. Mwachitsanzo Golini Zamba anaba mabilioni ogulira mafuta. Mu nthawi imeneyi maambulasi amalepera kuyenda, odwala ndi kumwalira. Pamene ali kundende chifukwa amangidwa dzulo 48 hours akhala kutuluka. Kenaka jaji wa chinyengo ayika injunction kuletsa kuti asamangidwenso. Ndi dziko lomvetsa chisoni. Judiciary ikufunika reform ngati mujana chitira Frederick III. Akuluakulu misonkho ya Malawi ikuthera matumba mwa anthu chifukwa cha rotten judiciary. Mbava zimachita kudziwa kuti ndikapita kwa jaji wakuti akandipanga belo, jaji wakuti ayika injunction
boma la Chakwera linaononga chuma, anatenga ngongole ndikugulira mahewu, misonkho amangogawana ngati mujamba chitira zathu ku Portugal. Inu mukudziwa kuti kuyambira 2000 kunali sick man of Europe, economy yofoira amadali asongongole. Ofika 2010 Portugal inakumana mavuto za chuma, anakweza misonkho ndikuchepesa corruption. Zimenezi zinawathandiza, ndipo lero ndanthu chita bwino. Umaza Chakwera amatenga ngongole ku mabanki kumalipira maulendo akunja. Kodi dziko likanasintha motani? Ireland yakhale kudalira ngongole kuyendesera chuma. Kuyambira 2000 Ireland imatenga ngongole ku mabanki. 7 years later kutachitika world financial crisis, mabanki anasiyopereka ngongole, anavutika ndikuswa mtengo gwira. 2010 atandala mabilioni kuchokera ku European Union, anakweza misonkho. Ndikuna pano Ireland international credit rate ndi chimodzimodzi Britain. Maiko ambiri olemera amadalira ngongole mbuyo. Greece, Cyprus zinachitikanso, koma chimene anachita anakweza misonkho ndikuchepesa corruption. Lazarus Chakwera amafinya zithupsa, koma daily amakwera ndege. Forex imafunika kugwa petrol, iyeyu amapita ku Germany kwakwera njinga. Democratic Progressive Party yakweza VAT ndi 1%. Akuyenda kuonetsetsa misonkho ikupindula Malawi ngati muja kuchitira zathu ku Denmark. In addition, Professor Mutharika achite reform judiciary. Potero aliyense anasola misonkho adzandira chilango. Taona ni President Chakwera anabaga rufo wa boma, anapita ku court ndikukatenga injunction. Koda gawa amenewa anagwa ndalama zake. Anthu ambiri anasola mabilioni muzaka zochepa, akamangidwa azipita ku court ndikukatenga injunction. Amene akuteteza mbava kumalawi kuno ndi majaji. Tikufuna reform ngati imene achitika ku Denmark mchaka cha 1660. Akuluakulu, history is the best teacher. President ataona uchunga kwa mbava anachosa ntchito Inspector General Patrick Chikapa komanso ame General Kevin Smaka. Onsewa anachosedwa ntchito nthawi imodzi. 1994 Amuluzo Mwewa anachosa ntchito Magwira Mulunguzi ngati Inspector General. 2012 atamwalira Bingu, Joyce Banda anachosa Peter Mukito ngati mkuu wa polisi. 2020 Lazarus Chakwera anachosa Duncan Mwapasa. Isaac Norman wachiwiri kwa mkuu wa CID anamutumiza kulikoma ngati OC. Mr. Sten Chaima mkuu wa CID anamponya kulumbi. That was demotion, koma anthu amenewa sanapite ku court. Kumalawi Army Chakwera anachosa Brigadier General Sayenda Chifwandi Mulomwe. Colonel Richard Kaguna Panja, Major General Elias Mpaso, Brigadier Enoch Ntonya anachosedwa komanso kuzuzidwa ndi Chakwera pota machokera kumwe. Kunali Brigadier Desmond Chawanda anazuzidwa ndi MCP akuti chifukwa anagwirapo ntchito ndi Bingu. Lazarus Chakwera anakweza udindo asilikali amene amalimbikitsa mademo 2019. Inu mukudziwa kuti munthawi manager ku Army kunali majeno amene amagwira ntchito ndi HRTC. Ndipo wathokoza kuti anathandiza kukwesa boma la DPP anakwezedwa udindo. Mwachisanzo, General Chikunkha Soko 2019 ana Director of Operation ndi amene amatumiza asilikali ku Sewu kukateteza Timothy Ndamu. Chakwera atawina anamukweza udindo. 2024 ndege idagwa sanatumiza asilikali ku Chikangawa.
Chikunkha Soko amagwira ntchito ndi General Mchungula, Harold Dzole komanso Colonel Rodrick Bakumwendo. Asilikali amatumizidwa ku nsewu kukateteza zigwanja. Majeno amatsogolera zimenezi ndamene atchulawo. Ndiye lero awachotsa ntchito akuthamangira ku koti kukasuma. Komano analephera kusaka ndege. Chilima anagona Ntchire 24 hours. Black box inasowa. Malo moteteza Malawi analipize kuteteza zigwanja. Akuluakulu tinene zona pano. Kafukufuku wa ndege sangende bwino ndi majeno amenewo. Awasunthe kupita malo ena chifukwa kakhala komweko asokoneza umboni. Anyamata kwa Nsundwe amayika malodi block ngati dziko la nkhondo. Ku parliament matayala anaphwesedwa. Namiwa anamenyedwa polisi kuona. Chitetezo chinali m'manja mwa anyamata azigwanja. Lero Mutharika achotsa makomishona onse amene amasekera zimenezi. Akuthamangira ku koti kukatenga injunction. Komatu EPM sakuafuna chifukwa amateteza anyamata azigwanja. Akuluakulu amejeno ndi munthu waulemu. Msilikali wa nkhondo amalandira ulemu kumayiko, koma zoona angaope anyamata azigwanja. Namiwa amamenyedwa ndi zigawenga za ma Congress, asilikali ali pomwepo. Majeno amene anatumiza anyamata amenewa asilikali kukateteza azigwanja tikwadziwa: Chikunkha Soko, General Mchungula, Harold Dzole, Colonel Rodrick Bakumwendo. Ameneyu ndi Zagwa Chimwendo. Ntchito yake inali yoteteza anyamata azigwanja. Pa tsiku limene anamenyedwa Namiwa, asilikali ankhondo amene atumizidwa ku nsewu amachokera kwa mkulu ameneyo, Colonel Rodrick Bakumwendo. Lero EPM akukana kunena kuti sakufuna kugwira ntchito ndi anthu amenewo. Akukagamira ndi kupita ku koti kukatenga injunction. Commissioner Emmanuel Soko ku police headquarters anamanga Peter Mukito for no reason. Amatumidwa ndi MCP ndipo nkhani idapita ku koti inalibe umboni. Lero Amukito ndi nduna yang'anira polisi. Akumva bwanji Emmanuel Soko? Akuluakulu limene likhale chenjezo kwa polisi osalowera ndali. Lero taonani Mwasaloka amene makutumani mphamvu zatha. Mwachidule ndikuwuzeni kuti majeno amene achotsedwa ku army amagwira ntchito ndi HRDC mu 2019. Profesa Mutharika akuzindikira kuopsa kogwira ntchito ndi anthu otere. Azawo sanapite ku koti atachotsedwa Chakwera chifukwa Agasti koyamba akuluakulu ku Malawi Defense Force kusunthidwa. Chakwera analowa pa mpando 2020 anachotsa ntchito Colonel Richard Chagona Panja amene ndi mlomwe. Brigadier General Blaise Saenda anamuchotsanso ndi mlomwe. General Elias Mpaso, Brigadier Antonia anazunzidwa. Desmond Chawanda, Malawi Congress Party imachita blame chifukwa ndi alomwe. Godfrey Dai anachotsedwa ku Makla. Dr. Collins Magrasi kumera. Daliso Kabambi anamuchotsa contract isanathe just because amachokera ku Tcholo. Ndiye lero musalire chifukwa mnazi amanokha. Bwaswa zanuwo analophunzira. Koma inuyo munaloya certificate ya ubatizo. Akuluakulu, history is the best teacher. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti
mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.